À 7 ans, je rêvais de monter sur une échelle. Monter, seule direction possible, sans issue. Une fois, j'ai grimpé sur la botte de foin du fond du jardin chez ma grand-mère. La descente, terrifiante. J'ai même songé d'y passer la nuit. La descente, insurmontable. Appelez le 112. À 7 ans, je rêvais de hauteur. Maintenant, je rêve de combler des trous. Je rêve d'horizontalité, combler ce qui empêche d'être. L'encre sur la feuille, noir sur blanc ou beige, noir sur blanc, titre d'un roman, 3 mots qui reviennent comme un refrain. Noir sur blanc comme limpide, noir sur blanc, illusion optique, confusion, transpiration, angoisse, le flot, la crue, tout sauf limpide. Arrêtez l'hémorragie, je sèche. Tremper ses doigts dans l'encre du vivant, frotter vigoureusement, tâcher, laisser des traces, tracer un chemin sans oublier. Regarder derrière, reconnaître son passage. Je rêve de pouvoir toucher, sentir, ressentir le souffle qui nous relie, qui nous traverse. Je rêve de tremper mes doigts dans l'encre du vivant, donner chair, mouvoir, tâcher, laisser des traces, tracer un chemin, ensemble. Ne pas oublier, regarder derrière, de temps en temps, et reconnaître, se reconnaître. Le puits. 2 enfants, 2 frères, le grand et le petit, au fond du puits, blottis l'un contre l'autre. Personne ne sait comment ils sont arrivés là. Impossible d'en sortir. Les parois sont hautes et glissantes. Ils ont bien tenté l'escalade, mais en vain. Les quelques racines qui affleurent sont trop fragiles et se brisent sous leur poids. Très loin, tout en haut, comme au bout d'un microscope, une petite parcelle de ciel noir scintille dans la nuit, vague lune pâle. La faim les tenaille, ils grattent la terre, sucent une racine arrachée à la paroi, ongles noirs. Le grand veille sur le petit, rien d'autre à faire. Garder intact le sac de la mère. Que contient-il? Pourquoi ne l'ouvre-t-il pas? Peut-être y trouverait-il quelque chose à manger. Toi et moi, allongés sur une planche, côte à côte, comme 2 pains prêts à être enfournés, nous nous tenons par la main, doigts crispés. La planche doucement s'incline vers la bouche écarlate et nous sommes aspirés par le brasier géant. Longtemps tu fus notre centre. Le cercle s'est refermé sur lui-même comme une spirale en mouvement qui absorbe sa périphérie. Tu en deviens progressivement le cœur, le poumon, le foie, les entrailles. Tout tourne autour de toi, tu nous entraînes dans la nuit, au fond du puits. Pendant ta courte vie, tu auras été notre puits, le puits auquel on puise, le puits qui engloutit. À la morgue, j'ai posé un baiser sur ton front givré et j'ai senti sur mes lèvres les milliers de constellations qui peuplent la voûte étoilée. Là-bas, ce qu'il faut, c'est donner un sens aux sons. Je les ressens. Je suis passerelle. L'un à l'autre, l'une à l'un, eux aux autres. Proposer une direction. Les fréquences ne connaissent pas les frontières. Je te souris, tu me souris. Vous dansez. Nous osons. Pour une fois, on abandonne sans honte nos mus chargés d'émotions. Un vitrail éphémère décadenassé. Rare moment où nos bulles s'harmonisent. Autour de nous, des vibrations. Les basses sourdes grondent. Nos pénombres intimes fusionnent. Maintenant, ici. J'ai peur. Je m'en fous. Je pleure, mais c'est doux. Nous trouvons le camailleux, les pieds dans la terre,
Les sons se diffusent dans le temps, dans l'espace, dans nos sangs. Et soudain, le matin, la brume de sueur se dissipe. La porte sensible reste entrebâillée une fraction de seconde sur ma rétine. Nos chrysalides luisent à l'aube, liés dans une autre langue, et dans nos paumes, la chaleur pulse. Et je comprends. Les serpents ne mordent plus. Une nuit prochaine, je reviendrai. J'avance sur une terre en feu, brûlant les potentes de mes pieds pour les façonner sur le brasier. Je m'étire et te déchire tout contre moi. Je me griffe jusqu'au bout des doigts. Je rêve de tes baskets sur ma tête. Je rêve que tu coules en moi. J'ai envie de me blottir, de me confondre, de m'annihiler en toi, dans ta peau, dans tes ongles, ensemble et sans toi. Aime-moi, plus jamais ça. Va mourir sur une terre d'exil. J'ai envie de toi. Je m'aime ou je t'aime. Je rêve d'un tu qui accuse moi. Je te tutoie. Tue-moi, tu es toi. Toi tu, tutoie moi, toi et moi, toi en moi, moi, toi, tue-moi, tu. Je me tutoie et tu es à moi. Toi et moi. Qui es-tu, toi ? Je rêve à qui, à quoi ? Je rêve vite, je rêve vide. Je rêve d'une image oubliée, de traits brouillés et d'yeux écarquillés. Je rêve d'une grande figure à tutoyer. Je ne sonne plus le tocsin du ciel éternel. Je tire sur la corde. Je fais descendre le ciel jusqu'à moi. Je ne rêve plus. Et je touche le ciel du doigt. Touche-moi. Abreuve-moi. Noie-moi, ciel de bruine à l'image oubliée. Je rêve de sa figure brouillée et de ses yeux écarquillés de nous voir naître et mourir sous son toucher. Ciel, te tutoies-tu ? Ciel, te touches-tu ? Ciel, te rêves-tu ? Mes rêves s'éclatent au réveil comme des bulles de champagne. Souvent, je rêve que je me souviendrai de mes rêves. Rêver de marcher comme un étranger sur les mousses de terre inconnues. Je marche et trébuche jusqu'à m'enfoncer profondément dans cette mousse rouge et jaune, les mains accrochées aux racines d'un chêne géant. Je sens le souffle de l'arbre autour de moi dans ses bruissements. Je rêve. Le chêne centenaire est là, juste. Alors je me souviens que je m'appelle Sylvain, que mon nom est issu des forêts, des arbres, des odeurs de bois humide, de mousse qui maintenant m'emprisonnent. Je me souviens, endormi, du sifflement des vents dans les feuillages, du bruit des craquements dans la peau sombre des arbres, sur l'écorce de la peau. Je dois me redresser droit vers la cime du grand chêne. Mon corps aspiré par les mousses, noyé dans les racines, se tord dans un bruit spongieux. Mes pieds s'accrochent au réseau de champignons souterrains. Je rêve, mais je ne le sais pas encore, à la merci des forces obscures des profondeurs, des végétaux en décomposition. Les lumières cognent les racines autour de moi. Je regarde, perdu, la cime du grand chêne centenaire. Je hurle mon prénom, Sylvain, Sylvae, la forêt, comme sésame de bonne foi. Où sont mes ailes pour m'extirper des tourbes ? Qui peut, dans mon rêve, m'arracher au rêve et me sortir des fonds ? Un calme, soudain m'envahit, mes yeux embués fixés sur la plus haute branche. Comme les arbres qui marchent dans les mangroves, je sens les racines pousser mon corps vers le haut. Les mousses s'écartent joyeusement. J'enroule mes bras autour de l'arbre rieur. Je sens sa sève qui monte lentement et me souviens que les arbres étaient là des millions d'années avant nous. Les lumières s'adoucissent et baignent la forêt d'un halo tranquille.
Accroché à mon arbre-vie, j'attends. J'attends. J'attends d'être pétrifié comme un arbre mort des temps primaires. J'ai rêvé d'un autre moi, d'un moi nature. Pas de pchit champagne cette fois. Je regarde les murs blancs de ma chambre, écran qui me renvoie à mes doutes. Sur l'un des murs, les ombres géantes des feuilles du grand chêne de la cour extérieure s'agitent. Ces ombres chinoises me saluent, et je sais dans un grand sourire que je ne suis plus seul. J'ai rêvé d'être une autre, moins farouche, moins pauvre, moins intransigeante, plus sociable, plus riche, plus futile. J'ai rêvé de partir loin de ma famille, de me réinventer, de réécrire mon histoire. Est-ce que je rêve encore ? Je rêve de démultiplier le temps. Je rêve de pouvoir me téléporter. Je rêve d'un monde sans moustiques. Je rêve de vérité. Il faut que je reste entière. Ne pas me perdre dans les feuilles éparses. Écrire dans le carnet. Ne pas me censurer. Écrire dans la page. Sortir de la page. Dans mes rêves, je visualise souvent des lieux incohérents, labyrinthiques, vertigineux. Une maison de vacances à ciel ouvert, sur pilotis, sans moyen d'accéder au sol, ou sans moyen d'y monter si on renverse le point de vue. Des escaliers infinis, comme dans l'adaptation du procès de Kafka par Orson Welles. Des ponts suspendus, des couloirs, traverser des couloirs, être dans l'action, monter et descendre, me téléporter, la syndette comme idéal, réfuter les citations banales, les leçons de vie bon marché du type « l'important c'est le chemin ». S'envoler pour sortir du labyrinthe, mais pas avec des ailes en cire. On parle toujours de l'orgueil d'Icare qui a voulu voler trop près du soleil, mais on oublie d'évoquer l'inconscience de Dédale qui, pour une raison inconnue, lui a fabriqué des ailes sans la moindre solidité. Les rêves sont-ils forcément poétiques ? Cela devrait être une évidence, mais non, pas chez moi. J'ai toujours vu mes rêves comme pragmatiques, projets de carrière, d'activité, de voyage, appartement, crédit immobilier. Pas de vie à louer, pas de vie de voleuse. Volonté d'indescendance, oui. Je suis partie. Pas si loin que ça. Un peu moins de 300 km. Mon histoire est ce qu'elle est. Je ne veux plus être une autre. Est-ce que je rêve encore ? Est-ce que c'est cela un rêve ? Ce qui nous fait avancer, ce qui nous pousse à rester vivants, vivantes. Je rêve de nager, fluide, racine du temps, ondulante simplement, sans peur du moment. Je rêve de nous, de nourrir nos rires, sans calcul, d'incarner ma bêtise, de postillonner un monde qui se sent sans se scanner. Je rêve d'un inconscient commun, d'un moteur de recherche intime, d'un champ des possibles, où chaque graine reçoive son souffle de vent, sa goutte d'élixir de vie pour pousser vers les hauteurs du nid de nos utopies. Je rêve que j'en perds mes dents, multiples métamorphoses du moi que je cherche, en sachant que je ne saurai jamais s'il y a quelque chose à trouver. Quelque chose qui me fera accepter que vivre matelassé dans les doutes n'est pas une philosophie vaine, mais une ligne de vie saine. Je rêve, je crève, je rêve, je crève, tout le temps, en alternance, quand je compare mes projections à la réalité de mes saisons. Ça tourne, ça bifurque, ça revient au point de départ. Je rêve qu'on n'ait jamais inventé les ronds-points. Stupidité pour les incertains. Des tours de manège où on se mord la queue indéfiniment parce que c'est dur de trancher la direction, de mordre vers l'avant. Je rêve d'avoir plus d'allant, de me laisser gagner par l'audace, par surprise, sans plus avoir à la convoquer avec ardeur avant de me commettre à vos regards. Je rêve à ça. Quel âge a Charles ? Je ne sais pas. 20 ans, 25, 27 peut-être. Charles sourit beaucoup, trop. Il porte un tricot sage et des souliers vernis. Au fond du puits sont les enfants. Pénombre. Le ciel est loin. Le bruit assourdi des sirènes tombe sur eux comme un édredon d'effroi.
Charles s'assied, puis se lève aussitôt. Il court le long d'une diagonale. Il saute, il se rassied, il sourit. Il cesse de sourire. Ses sourcils épais se rapprochent. Il marmonne, il est fâché. Les volutes d'une fumée dense passent tout là-haut. Un grand pont vient d'être détruit. Le cercle au-dessus des têtes s'assombrit. Dormir. Le cœur palpite. On s'écoute, on se concentre. Charles s'approche. Tout près, trop près. Charles, écarte-toi s'il te plaît. Chante avec nous. Allez, Charles, concentre-toi un peu. Les paupières sont des blocs de béton. Les souffles, en s'apaisant, font un bruit de sable humide. Charles éclate de rire. Il bat des mains. Il s'élance sur la ligne invisible. Les enfants font en dormant des rêves de mosaïque. Je fais un rêve étrange. Je suis entraînée dans un cube noir, sombre et gelé. La froideur d'Alaska envahit mon corps nu. Mon souffle devient blanc, comme si la neige était créée par le rythme de mon diaphragme à chacune de mes expirations. Court. Je rêve d'ongles cristallins, de napper mes doigts et d'en extraire une chaleur estivale. Je rêve de terrain sablonneux, de me rouler sur la surface chaude et brûlante, de tomber à la mer, de nager jusqu'à toi. Je rêve d'être perdu loin du monde, cherchant désespérément à me désaltérer d'eau douce. Je rêve de ton souffle chaud près de ma poitrine, et je ressens en moi une chaleur intense qui me brûle jusqu'au bout des doigts. Mes pieds se tordent et je veux m'accrocher à toi, ne plus te quitter, m'ancrer et plonger mes ongles dans ta chair. Je rêve de tes mains baladeuses autour de mon cou, allégorie d'écharpe en soie bleue. Je rêve de plantes roses, de roses rouges, de rouge à lèvres, te tacher la lèvre supérieure. M'en aller, ne plus revenir. Je rêve de toi, de toi, de toi, de toi, rien que de toi. Je rêve d'accroche, je raccroche, cours. Bulle noircie par ta présence, je me désaccorde de toi. Une fissure de lumière apparaît en haut du cube, mais elle n'est pas assez grosse pour que je puisse en sortir. Au secours, il y a quelqu'un? Allô? Eo? Help? Ayuda? Ayuto? Auta? Ajutor? Halpa? Helpe? Helpen? Hilfe? Pomochi? Padeti? Pomosi? Albashae? Aoni? Aled? Personne. Alone. Tout ce que je déteste. Je rêve de vie, de chair, d'os, de voix, je rêve d'accords, d'accents, d'échos, de cris. Je rêve de rire jaune d'éclat, nerveux comme un fou, folie frappe mon esprit. Je rêve que je suis dans un hôpital. Je distingue au loin le son de l'infirmière qui me dit « tes médicaments ?» et je vois à côté de moi mon ombre. Salut toi, moi, nous. Je rêve que mon ombre se matérialise, qu'elle soit robot, homme ou androïde. Ombre du désarroi ou de l'espoir, partie intégrante du moi. Qui suis-je? Je m'interroge tremblante sur mon existence. Oh, comment toi, ombre, emmènes-tu mon être dans la détresse? Parle-moi, peins tes mots. Une présence qui ne me laisse que dans l'ombre de moi-même. Pas de verbe, juste un reflet. Pas de barreau, mais un faisceau de lumière qui laisse apparaître là, devant, cette tache grisâtre. Subito, ergo cogito, je doute donc je suis. Je rêve de douleur, de mon ventre flottant comme une bouée échouée sur mer. Je pense l'infirmière, je crie j'ai faim, rien. Et tout autour de mon être, 4 blocs épais, suintants, puant l'air et l'eau parasite. 4 blocs durs, épais, rocailleux. Je rêve de soldats, de papa un chapeau sur la tête, armé jusqu'au cou, médaillé au garde à vous. Je rêve de mélodie qui retentit. Gentil Papa Noël, quand tu descendras du ciel,
jouets par milliers. N'oublie pas tes petits souliers. Je rêve de table à manger, de petits fours, de décorations rouges et de maman qui rit. Je rêve que l'on toque à la porte, je rêve qu'il rentre, que la musique s'abaisse et qu'un son nouveau apparaisse. Je rêve d'avoir 4 ans, de ne rien comprendre, de penser, crier et juste parler un peu fort. Je rêve de l'autre, saoul, qui frappe, tire, tue, sang, sol, papa, Père Noël. La boîte dans laquelle je me retrouve s'en trouve à nouveau. Un fil se détache délicatement et je ressens cette chaleur familière. Je vois un chemin de lumière qui me guide. Je le suis à la trace. Une odeur printanière de maman. Je cours, des ailes m'apparaissent, les murs tombent. Je ne suis nulle part et je te retrouve enfin.